Mal, mal mi gɔaa. Canɛ thiaŋ kɛ mal. Mi gɔaa lɔŋ mi canɛ thiaŋ kɛ mal. Cɛ ben kɛ yɛ kä lar yɛ lär mɛ. A jath luac mi dit lɔŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Gambela walɛ. TV ruac thin cia lɛ Nuer Student TV. Mi ruac kɛ ta̱a̱ cieŋ Nuɛri. Ta̱a̱ cieŋ kɔn kɛ jɛn tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ci tëk cɛ bɛc ɛlɔŋ. Gua̱a̱th ruac thin ruac kɛ Gambela. Lɔ do kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw ti cɛ te ti ŋuan ci rɔ̱diɛn la̱t. Cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Pulɛŋ cäŋ ca na attack bär. Kɛn te ci kɛn nyɔk pan kä Itäŋ. Wec cɔal i̱ Kur Lieth kiɛ Luɛl Tot. Ɛ mi ce̱tkɛ ni mɔ mi guic kɔn ɛ jath luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ ni daru ti yiëëkiɛn tɛth niɛn. Dee jɛ lar ɣöö ɛ jath luac mi di̱i̱t. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mi guic kɔn ɛn ta̱a̱ ɛn dan ti kɛ bär. Kɛ kɔn kɛ kɛ go̱rɔ bi kɔn rɔ̱dan dhil ti ni gua. Ko mi tëë mi go̱rɛ bi kɛn ɛ lat la ti kɔn kɛ lɛr bɔ ko tëë gan mani kɔn ti ci tɛɛnikiɛn ci kɛn kɛ ŋa̱c guäth tɛɛnikiɛn ci dämandan mak thia̱a̱ŋ. Ɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö la kɔn jiök ɣöö tëë mi bi kɛn ɛ lat ko tëë group mi cɛ mat kɛ kɛ mi cɛ kɛn ɛ ŋa̱c mi kui̱c kɛn ɛ. Kui̱c kɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni ti kɛn kɛɛl ɔ jɛn tëë la ɣöö a bar rɛydiɛn. Mi ce̱tkɛ nɛ mɔ ɛn tɛ̈ amɔ mi lɛ dämandan kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ tëkdan bi jɛ gaŋ. Mi ci kɔn rɔ̱dan gaŋ la kɔn ŋa bi kɔn gaŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛ jath luac ɛlɔ̱ŋ. Go̱r ɣöö banɛ tekɛ gaŋ la raan bi rɔɔdɛ gaŋ la jɛn kɛ kum mi te rɛy wec ɛ tɛmɛ cɛ fail. Ce̱tkɛ rɛy wec kä Gambela cäŋ kä walɛ kä rɛy ca̱ŋ ɛmɛ cäŋ kä bärɔw ɛmɛ kä pay bäkɛl lotdɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ɣöö ca tëë ram mi ca bar ni̱n kä square kiɛ Adapway. Lotdɛ ɣöö ca raan ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t bär kɛnɛ la näk kɛnɛ but cɛ kɛn muc ni ɛ buɔ̱ɔ̱t. Mi guic kɔn mi ce̱tkɛ nɛ mɔn tɛmɛ kä ci jɛn cäŋ in nhiam kä ɣöö ba raan ba jɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kiɛ bi kɛn go̱r bikɛ raan näk. Ɛ rɛy Adapway kiɛ square te ni ti ŋuan ti jäl thi̱n. Jäl dan jäl kɛ jäl kɛ ni kɛ jäl dan ci mëë ti ɣɔw kɛ mal. Kä tëë nɛy ti ca näk thi̱n tëë däman kɔn ti yiëëkiɛn tɛth niɛn kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä. Lotdɛ ɣöö ɛn täämɛ ŋotdɛ kɛ mi na̱k kɛ na thi̱n. Ɛŋu banɛ latdɛ kɔn nɛy ti kɔn ca lä Nuɛri. Kä bi kɔn rɔ̱dan luäŋ kɛ luäk i̱di. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ canɛ guic thi̱n ko mi gua̱a̱ bi raan yiëë kɛ gaŋ la jɛn ko ci kum jɛ fail. Ɛn gua̱a̱th ɛ dan kä Gambela ko ta̱rɛ Gambela ɛ la square kiɛ Adapway ni a cɔl Adapway kɛ thok rol buny guamɛ. Gua̱a̱th ɛ rom nɛy diaal thi̱n. Tëë thiekɛ kɛ finance kɛ Gambela finance. Gambela finance mɔ ti federal police thi̱n ɛn kumɛ Ethiopia min di̱i̱t. Tëë thi̱n ti loni dec ni ti kɛn kui̱ car kui̱c mi kä ca raan ca bar ni kui̱c dan ti kɛn thi̱n ti kɛn nyuurä. Ɛ mi ce̱tkɛ nɛ mɔ mi guic kɔn thi̱n ɛ go̱r ɣöö bi raan yiëë kɛ dhil gaŋ la jɛn. Ci ma bi raan ŋi̱enh guamɛ ti kɛ kumɛ. Ko puc ca lar ɣöö ci kɛ raan bar guic kumɛ jɛ. Ci ko bikɛ kɛ ba jac kiɛ rɛk cɛ mi cikɛ ben ɔ cikɛ jäl kɛ meckiɛn cikɛ gar mi cu bar kä cikɛ rɔ̱diɛn yuɔr rɛy ba jac kɛnɛ mɔ. Ɛn ta̱mɛ lar jɛ ca jiäkni flight number kualɛ kui̱ mi thuɔ̱k kiɛ kac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci lär mi ce̱tkɛ lär mɔ ben kä Facebook. Duŋdɛ ɣöö ka̱n tekɛ ŋäc mi di̱i̱t thi̱n. Lotdɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bi kɔn rɔ̱dan tit rɛy cieŋädan kɔn i̱ diaal cieŋä Gambɛl. Ci ma Gambɛl rɛy rɛ̈k Gambɛl kärɔa. Mäni wardani mi ci kɛn mɔ mi ci kɛn rialikä ko ca kumɛ diɛn ɛn pa̱a̱t mi ca lä guidance ca jɛ pen ɣöö bɛ yuɔr guiyni mi ci thuɔkɛ mi kɛn result kɛn ben. Mi ci kɛn mɔ mi lo̱k kɛn ɛlɔ̱ŋ ko go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn cuŋ kɛ jɛn kumɛ diɛn ɛmɔ mi nyuun kɛ na kɛ jɛ mɔ. Kɛ jɛn ca lä kumɛ bia tekɛ mal guɔrɛ ni ca.